Craven yno. Craven yn croesi, Bale yn cael ei chlirio, mae gan Price. Price yn mynd am yr ergyd, chydig dros y bar. Yr arwyddwr Nghyncoed, yr hael yn achosi trafferth i'r amddiffynwyr Elliot Evans. Wel, hanner cyfle fanna i Elliot Evans ar ei droed dde. Pryn fu'r cyfleoedd trwy gydol y prynhawn, Nghyncoed i'r pencampwyr. Holmes tuag at Aaron Edwards. Os yna gyfle fan hyn am ergyd, mae gan Declan Poole yn croesi, Bale yn cael ei tharolon, nôl gan Horan, ond mae dros y bar, a dyna'r agosa. Mae Connah wedi dod yn yr ail hanner yma. Hir gan Park, mae'n frwydr corfforol ar ddiwedd y gêm, 2 munud sydd yn weddill. Declan Poole. Aaron Edwards, chydig heibio'r postyn gan Edwards i ergyd gynta am gol. Ymyl y Cwrt Cosby yn torri tu fewn. Lang yn rhithro ar draws i linell, ond heibio'r postyn a hi.